família boot Institutu Superiór Cristal hala'o Via Sacra loron dahuluk dalan ba Kalváriu. Loron 20 fulan Fevereiru tinan ne'e, família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos de Evangelho, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Reitór, Vise-Reitór, korpus dosentes no estudante sira, hala'o Via Sacra loron dahuluk dalan ba Kalváriu, hodi tama ba Semana Santa fiar sarani katólika nian, atu kontempla Na'i Jesus Kristu nia terus no mate iha krús, tanba ema hotu nia sala ne'ebé hala'o iha mundu ne'e. Atividade ne'e hanesan parte husi preparasaun tempu Kuarezma nian, ho objetivu atu haforsa fé, solidariedade no uniaun iha família boot Institutu Superiór Cristal. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, husu ba família boot Cristal atu iha tempu Kuarezma tenke halo orasaun no halo mós karidade ba ema sira ne'ebé presiza tulun. Jejún ne'e bele han, maibé han uitoan, labele ramelau, labele matebian. Aumenus halo jejún ida-ne'e. Abstinénsia kuandu sesta-feira ne'e labele han na'an. Han ikan bá. Na'an ya, na'an loroloron han imi la baruk, mak ne'ebé jejún abstinénsia. Ya, ida-ne'e maka to'o, i ita halo orasaun, reza, tenke reza maka'as liu iha Páskua, iha Kuarezma ida-ne'e. I depois Eukaristia, misa labele falta, i husu karidade, ajuda ema. Ita han menus ne'e, osan iha karik, ajuda ita-nia maluk iha sorin, amlaga, ita tulun. Maibé Cristal, ita sei halo programa bá vizita fatin sira para ita bele tulun. Ya, bele alin maun-alin sira bele, ya, 1 dolar, 2 dolar tau hamutuk, ho reitór ensinu sekundáriu sira, ne'ebé saida para ita bá vizita fatin sira. Halo karidade. Jesus, ita haree katak Kuarezma, Jesus nia sofrimentu, sei mate atu salva ita, i sei moris iha resureisaun, domingu resureisaun, ita mós moris fali, para labele monu fali ba sala. Responsavel Jerál Litúrjika Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, Bonifácio Cardoso Martins hatutan, Kuarezma katak durante loron 40 prepara an hodi tama ba festa Páskua. Hanesan ita hotu hatene katak ohin ita tama ona ba iha primeiru sesta-feira ba tempu Kuarezma ninian, hodi ita ida-idak prepara ita-nia an atu bele tama ba, molok atu tama ba iha festa Páskua. Entaun, nu'udar fiar katóliku ninian, ne'ebé maka ita iha, ita sempre halo Via Sacra durante 40 dias, molok ita tama ba iha Domingu de Páscoa. Entaun, hirak ne'e hotu, husi família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, liuhusi ami-nia prezidente ezekutivu, no magnífiku reitór, hasai sirkulár ida katak funsionáriu hotu-hotu ne'ebé mak haknaar an iha instituisaun ida-ne'e, ba funsionáriu, ba dosente, ba kargu dirijente sira hotu, no mós ba estudante sira hotu, ida-ne'e hanesan obrigatóriu ba ami atu bele hala'o Via Sacra iha kada sesta-feira semana-semana nian. Iha ne'ebé maka kada sesta-feira ami sempre hala'o Via Sacra ne'e iha faze rua. Iha tempu dadeer, no mós iha tempu lorokraik. Iha tempu dadeer ne'e ami fó oportunidade liu ba iha estudante sira ne'ebé maka husi nivel ensinu báziku, no nivel ensinu sekundáriu, no mós ho institutu ne'ebé maka eskola dadeer, sira hala'o iha dadeer, no mós ba sira ne'ebé maka iha lorokraik, hahú husi ensinu báziku, mai to'o iha ensinu superiór, to'o iha nivel mestradu nian, ami hala'o ami-nia Via Sacra iha tempu lorokraik, mak iha tuku 4 lorokraik. Entaun, ida-ne'e ami sempre halo iha kada sesta-feira, semana-semana. Entaun, husi Via Sacra ida-ne'e rasik, iha ninia ikus, ikus ba Via Sacra ida-ne'e nian, molok ita atu tama ba iha Semana Santa, ami sei ba, liuliu iha Sesta-feira Santa, ami sei remata ami-nia Via Sacra ikus, ida ne'ebé mak sei halo iha Cristo Rei. Ida-ne'e kada tinan-tinan ami sempre halo, tanba sá mak ami hili Cristo Rei, tanba hanesan ita hotu hatene katak ami-nia mahin, ami-nia padroeiru maka Kristu Na'i Liurai. Entaun, Kristu Na'i Liurai, fatin Cristo Rei ne'ebá, mak sai hanesan sentru ba ami, atu hala'o ami-nia Via Sacra ida ne'ebé mak ikus nian. Via Sacra ida ne'ebé maka tama ba iha Semana Santa ninian. I ida-ne'e maka ami sempre halo. Molok atu tama ba iha Semana Santa, Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal mós sempre realiza reflesaun ba retiru sira hotu, ne'ebé maka ami sei halo, molok tama ba festa, molok tama ba iha Semana Santa nian. Entaun, ida-ne'e nu'udar tiha ona hanesan kultura ba iha Instituisaun Edukativa Cristal ida-ne'e nian, ne'ebé maka ami sempre halo iha kada tinan. Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, nu'udar instituisaun edukativa katólika ne'ebé durante ne'e sempre lori ema hotu ne'ebé hamahan an no hakbesik an ba Maromak, liuhusi atividade sira tuir Igreja Katólika nia hanorin, hodi serví ba Maromak, tanba Maromak mak aas liu buat hotu-hotu.